Pásalo. Pásalo. Pongo a Darío y a Omar. Al otro lado, Pablo. Son las 8. Porque el campo la partida. Una partida, efectivamente, pues que tú vas, metes la blanca por detrás, tocas la cuatro, vas a hacer un poco y te sirve a tres. ¿Ves? No me da la partida. Yo un poco no me da la partida, y eso me lo daba. Solo que se lo daba costura, a mí no me salió la misma que no. Pues salí bien. Y es que con el 8-7. ¿Sabes lo que tenía que haber intentado? Y tiré suavísimo. Y yo te lo pondré, que te dan toda la mesa, da igual, porque no tenemos, que no te quedes corto. No, me quedé corto, pero ¿qué pasa? Juega un poco así. Bueno, fui al cursillo de las 8 de la mañana hasta las dos y media. Y ayer, desde las 6:30 hasta las 10:30. O sea, cuando me viene presión, no estuve con los Tiré la dos, quería sacar un poquito, pero como estaba igual 8, no se podía, porque no era, me quedó seria, y como estaba seca mierda, y ya iba a tomar la cabezada recta, sacar un poquito atrás, dejar a un poco atrás. ¿Qué pasó? Pues que yo cogí la, Sí, sí, sí. Es que es así, por mucho que piensas, va, da igual, da igual que va, como lo veas, va, tú, es así. Cuando tienes oportunidad de hacer algo, no te preocupes. Un Fitur de puta madre. Bastante. Si juego ya, porque yo soy muy selectivo. No, no, sí. Y un día cualquiera que Si me meto en la final, me pongo con 500 más, ¿no? Sí, tiene que aumentar. Tiene que aumentar, que esto no es una jornada normal. tiene, no todos van. Sería el segundo. Vendría bien para empezar y luego ahí, a ver si ahora que a ver si nos un poco. Y buenos días. Y se da cuenta de que, claro, yo para comprar piso tengo que vender piso, darme baja para piso. Y me dijo, como 10 días antes de la pero está en Francia, claro. Estaba buscando una casa en la mujer y el marido, la madre, andaba buscando una casa por ahí, una casa un poco aeropuerto, cerca del aeropuerto, playa, que tuviera muchas historias. Y no encontraba ya una pareja que se casara, y una casa recién hecha, casi estrenada, vinieron sin la. Se arrancaron con prima Fabián y dieron una señal. Y no una señal cualquiera, una señal de la hostia. Dijeron, "Oye, tengo casa, hay que acelerarlo". Al banco y el banco, sí, que sí, que sí, y a 5 días de marchar, y el paisano le dice que la semana que viene tiene que firmar. Porque había un tío que quería. Pues claro, le doy 10 y viene, tío, le da igual, una casa de 350.000 pavos, y el tío no le importaba pagar 20.000 pavos más para la casa. Y entonces me metió en mi presión, si quieres la casa, tal, y si no quieres la renta, como sea, y hay gente que la quería. No, bueno, está aquí, está allá. El banco dijo que no, y ahora tenía que pagar. Llevo unos días Cociné anoche a las 4 de la mañana. Anoche a las 4 de la mañana. Viste a la casa del vaquero, a la casa Llevo ya desde que empezó ahora, el trato de Claro, porque tengo unas condiciones y yo no sé, no basta, tío, no se hace nada. Porque me tengo un piso, todo esto ya. Claro, no es un momento que así de ir al bingo y aparecer aquí, oye, y negociando con él, y que tuve un acuerdo y tal. Esto me acuerdo mucho, estaba un día, lo sentí. Yo era, nací aquí, estaba en la hora de esto de que hoy ya bien. Pero yo es lo que tengo, aquí, es lo que dices tú, que estás bien ubicado, noches y noches y noches, yo levanté por la mañana, y esto, yo no puedo salir. No, no tiene postura mental, hoy vengo tranquilo de chao. Pero la frescura mental no la tengo, porque estoy apasionado de esto, estos días de dar vueltas y quedar como tal, y igual me pongo a jugar. Jugué un par de partidas con mi profesor, y ya te cansaste, ya no estás para nada. Tranquilo, yo te voy a contar mi vida. Estoy mal. Y además no tiene vuelta de hoja, porque se suma el que esté mal y se genera a partir de hoy, cada vez que veo que no me ve, la ansiedad y va más. No la puedo remediar, ya no la puedo quitar. No hay sitio. Por mucho que lo intente, ya lo comprobé que no hay sitio. Ni con curas, ni con curas. Ya no me quemo ni nada, ya. Yo lo que como se relaja, pero a la vez, beber cerveza, si cuando llevo no sé cuánta, si el otro día me miró, no necesitas tanto control. No es que necesites tanta concentración, es que para jugar relajado, el día fluye y no necesitas pensar tanto. Y no te vienen todas esas ideas si tienes que quitar, no, esto no. No, esto mejor, esto, no, no, es que parece que todo va más, parece que todo va más rápido. Entonces, Fácil, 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 fácil. No hace falta de pensar. Ya ves, mira, que te queda y cuando te vuelvan a jugar, sigues otra vez pensando, "Uy, esto ahí, joder, ya pasó". Creo que cometí un error que no tendré que cometer. Piensas muchas veces, Estás jugando a la nube, ¿no? ¿No? ¿Estás jugando aquí? Entonces, ¿qué? ¿Johnny qué perdió? ¿Con el Pepe? Ah, que se está... Ah, pero jugáis aquí. Ah, que lo tenía aquí detrás. Poco raro, poquito, un poquito raro. Será, sí, porque no es la misma letra que puso todos estos y... La segunda parecida aquella todavía. Esa la que había. Esta la, esta la que había estado contra uno. Ahí está jugando Juan del Barcelona. Y le había dicho que tenemos aquí, ahí, el grupo, no sé qué, bueno, a ver si tienes huevos para que nosotros con teléfono. Pues, ¿cómo? Y se puso, y tenemos 5-0. 5-0 con dos combinaciones, era ahí, a bola ahí. Una combinación de la dos bolas, pero me tira estribo y tal, y, bueno, yo me quedé bien para la bola que tenía que tirar, pero aquello tiró y medio, y ese fue. Al siguiente metió la llamada. Y acabó, chaval, rojo, rojo, endemoniado, ¿no? Endemoniado, y yo no sabía ni a darle la mano siquiera. Y decía yo, tío, suerte por ti. Fuera de ahí, fuera de ahí. Sabe mal, ¿qué pasa? El martes, el sábado, cuéntalo, cuéntalo. Cuéntalo, cuéntalo, cuéntalo. ¿Por qué no lo cuentas? Dice, entonces, ¿qué pasó? Pero, no sé, estaba sufriendo por él, porque se supone. Eso de que me quedaron aquí, eso de que quedaron a que hiciera otra de Quiero decir, Y en la siguiente, puede rechazar todas las Thank you. No sé si fuera del bis, pero... En el baño. Tres o cuatro. Tres. El mejor jugador de la historia, voy a contar yo, el mejor jugador de la historia, el mejor jugador de la historia, voy a contar yo cuando me ¿Cuánto se va? 4-2. 3-2. Sí, Entonces yo no. Vale, vale, vale. Buena persona eres. Ya llegaré hoy. Sí, así que debe ser.